قيل لله فلا تدعوا مع الله أحدا. هذا المفتي الظالم المسمى أبو بكر كذب في المسجد وقال أنه يحب أن هذا المجرم عثمان غزال أن يصلي وراه، يعني يريد أن يكون دائما إمام، لأنه يقرأ جيدا، وهذا كذب، لأن عثمان غزال لم يعرف ولم يعلم أن يقرأ القرآن بالتجويد. ثانيا، ليس له خشوع. ثالثا، يعلم جيدا أنه ظالم، فكيف يدعو الناس ليصلي وراء واحد ظالم مثل هذا المجرم المنقلب السفاح؟ Kwezi watukufu, izo yabidi rifanye usoni mwa mwananyasi, mze wahatru mtukufu, fundi wahatru Yusuf Said Swalih, ikayao ze hutuba zaonesiha pvanu, baada nde dua raomba, riomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamrehemu. Ko ngapvo wandru waikayao ke wafu ngaridjo ufurahi, na iyo Usilamu wahatru uriruhusu. Usilamu wahatru urambia ukana namwambe ze ndjema zaho wafu wahanyu, ikayao kwadja djipvenua ha urendami. Sha wafu wahanyu, ikayao wadjipvenua na udhulumu, basi namfungua ze mbi zahao, ili owatsoka hudja watsidjofanye dhulma ila. Yene mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yavumbua hakuu. Emadhwalimu waikayao wapviri harumwa ezama zapvira zontsi pia. منهم فرعون. Ngapvo Karun, ngapvo Hamana, wawontsi pia mana Mwenyezi Mungu yakauvumbua, hamba ورسلا قد قصصنا عليك, havumbua mitrume, ngapvo yao yakuwavumbua, sha madhwalimu wanu tsena hawavumbua. Ili ridjue izo wakalizo izo zidjao. Haizo, holiho, tsina wakati mwindji. Eba kauna mimi nakandza nonese pvanu ya mwando tsikandza nidjibu ya mufti wa Azali, haukaona tsi mufti wahatru, wa Azali yatowa hatru nde mufti wahatru. Mufti Mbuta Abubakari, erisala libeha pvanu. Harifaro, wana wa mufti Mbuta Abubakari, kosa libali ya Itsangaya. Yauka, enge ngasina amri. Eyatoka mufti, harumwa mdji wa Salimani, Mdzadze Sharifa, na mumreme kwatsi Mdzadze Sharifa. Mdzadze Sharifa, katairi na hana wa mufti. Hauka Mdzadze Sharifa, hapva uso, e procureur, elele bari na waikayao. Kalidjaparo na kadhiya yadjiri ya hukumu. Sha litsoka ati, apvo wandru wafanya mutini yo Paris, apvo wandru walo Maore, apvo wandru walo djau, yoni hata lele bari yela tsoka liyo hata djalipashe utasa roho. Basi mufti woyi, kadjaparo hamba ukana, ewanu wotsono hukumu, na hukumu wa, owafure na roho walo wala holi hao. Sho ula wahafe mavida, owaviole wale ni ala faida na walupia kudjaparo wavumbua. E mufti wa kadjaparo hamba roho sawa. Juzi, ala ule shambani wa msilili. Hamba wa mufti wa kabili mbe mkwanu. Ilo ndo swali ilo ni mwani ba imamu Azali, ndo kafani ya ndo ni mwani mwana kasi kila mwana fana nao. Ba Azali yo msomano, kabili ya tongo ka Azali yo msoma nayi. Ba Azali yena tumaina, ema mufti wa vyombo sina tumaina, rati. Ndo mtoto lale ka mufti wa kwa tumbia je mtome ya wanduze juma. Ndo amba ndo fana ni mwani mwana. Nane mahala tukahe na mdu mdunge kamwa bezi. Haizo, harudi kwabo, mahadisi ya macha ya ni wana wa mufti, nanyi fanya hazina nyina ya udali. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu, wanama wa Komori, mlio harimwa emasiwa yo mane, nana wana wa Komori watsambali harimwa ze ntsa na ntsa, nganimnikoni ze salamu za kisilamu nyontsi pia. Mwenyezi Mungu yamhifadhwini mahala mdjundrao, Mwenyezi Mungu yamnikeni rehema, Mwenyezi Mungu yamnikeni la réussite, yamnikeni du bonheur, yamnikeni ye santé. Watukufu, mwishi amba pvipvanu apvasa ye mna message mtiti, pvanu ye video ye, adjamba nde réunion, hau nde manif wakafanya djana Place de la République, nde minorité wahe daula ya haki. Ye manif kayadjatimu, ntsudjuwa mana waziya, bese pvala wadja wadungwa, wambilwa warohe, esa watsofanya 30 minutes basi. Tsidungu nidjuwe suite yahe direct inu nidjuwe hata, ndjaparise suite. Tsundru kari pvala, wafanya 30 minutes, wambila warohe Place de la République wendzawo. Sizo bo Wakomori, tsa zinu. Zindri zo ratsodo hamba. Ha? Ngaridjo hudja pvanu, ritowe message ya handani. Ripvire mbapvi zapvira djana Place de la République bo Wakomori mdjuwe. Baba ntsimwambiani uka wandru wanu, karina walashe. O wandru wanu raradja wamene à la raison, karina walashe. Esa, ngwapvuwao sheo yentsi. Ngwaripvo sheo si Wakomori. Ha? Ngwapvo sheo yentsi. Yapvo izo karina ukubali rida zidjau. Heni sawa djorongoa nayi. Heni sawa djukantsi ngwapvo sheo yentsi ndizo nahamba. Ngaridjo wadjibu. Yapvo ngwadjuka wakaidi rike wakaidi. Sha ngaridjo wona. Ngaridjo wona à la fin. Ngaridjo wona à la fin. Qui aura le dernier mot ? Mi tsudo zamba. Ngaridjo wona qui aura le dernier mot. Est-ce que ndanyi, au ndami négociateur, au ndo wana Komori, wandzao ye amani harumwa yentsi. Ngaridjo wona si nanyi. Ha? Yo nde message ya handani bo Wakomori ndjo dja nipvire mbapvi rangu handani. Message ya pvili ndjo pvira pvanu. Nde zapvira usiku wa juzi, nde samedi, ye mashuhuli ya uziwani yaka Marseille. Yanda yatrendewa ne l'ancien procureur Mohamed Abdou. Ndaye ne mwanashe wahe, fundi Mbaye Marseille. E fundi Mbaye otsi ndo wandru wahe daula ya haki walo Marseille. E otsi ndo wandru wazingare daula ya haki Marseille. E fundi Mbaye hakanda pvasuku wa, e samedi hakanda. Ha? Yapvo ngaridjo hudja ripvenuo ndrondrondro bo Wakomori, mdjuwe zapvira ndrondrondro Marseille samedi, parce que mi tsudo mwambiani karidja pvanu. Resha ndrongo yo, si djo pviza raheya. Ari pvala djau, ari pvala djau, no. Si utunda rangu. Si fuye. Si henda en contact, ripara mbapvi za wandru ridjuwe, epvanu zapvira ndri, epvanu zadjiri ndri, epvanu ko zazidi, epvanu. Iyo nde hela hatru. Yapvo ile nde samedi, djana dimanche, leo lundi, deux jours. Yapvo rikafuye ridjuwe ndrondrondro zapvira. Apvo ngaridjo dja ripvenuwe. Renonse, ronese, ha, ronese wana Komori. Kapvanu wandru wahe daula ya haki wanu ngwarambao ndrabo. Mi tsidjo namwambiani. Mndru wawona bo Wakomori ka wandru wanu kwatsi pvanu, ho wana Komori. Kwatsi pvanu, he, wadwambe mahoza yahe ntsi. Sha ngo pvanu, mi tsudo zamba, wado djonesa. Wado rengwa na posteri we, ha? Wado onesa, ha? Place de la République we rongo, we renga za micro, we djonesa. Heya ngwandzo wadjulwa, ko ngwandzo wadjulwa. Ngwandzo wadjulwa. Ha? Yapvo ngamdjo hudja bo Wakomori nimwelezeni ndrondrondro, ezapvira ndrondrondro e samedi. Ngono, message ya raru. Ngamdjo hudja nidjibu e mwanama Borto ye mzeye. Nde mwanama mtukufu Borto ye mzeye. Yeshiye ndro message inu ndjo kayamba pvanu. Yeshiye ndrondrondro. Ngono, parce que ndjo kaya ngolewa, ngamdjo kaya yenge na nkili. Ha, ngena tsena, ngena nkili yahahe. Ha? Sha izo ndjo kamba pvanu ye nguzidjuo ndro, na tsena nguzidjuo ndro. Sha ngamdjo dja nimwesheleze yarentsi o mnyanya, yarentsi ze ndrabo ndingosi. Ba pvanu mi tsudo zamba. Pvanu basi. Pvanu ze mbwana zinu basi, c'est fini. C'est fini. Tsina tsudo dja pvanu nitsane zamba. Ze mbwana zihisa, zihisa. Ya mndru tsudo dja pvanu, yo ruma unafiki. Ye dja pvanu, ye puse wandru, yamba ndrabo, ha? Ye fanya publication za ndrabo. Ye fanya direct za ndrabo. Izo kazina paso na Komori, wana Komori sa ulewa. Wana Komori izo na mara, izo na mar, mar. Ngwandzo wake en paix, en sécurité. Izo ndizo wana Komori watsaha wapvasa. Pvanu, iyo nde message ya raru watukufu ndjo dja nipvenu pvanu. Ngantso trende nindjiye harumwa eza pviro usiku wa djana Place de la République bo Wakomori. Mwone ndro kakolo wandru wanu, o wandru wanu kweli walemewa. O wandru wanu kweli walemewa kwatsina zo hamba hata. Uka usiku wa djana Place de la République. Usiku wa tsimwenesa ni video pvanu. Ngantso, na mera ba inu publié ndo pvanu. Ha? Usiku wa djana Place de la République. Tsiwazo wandru waka Place de la République usiku wa djana, waka 18 personnes. 18 personnes. Ngono, 18 personnes. Mi tsudo zamba hali wado nda wendji. Na pvo wa, ze 18 personnes waka djana Place de la République, kwadjatimu, ndizo namba même pas 20, wowo, ndizo namba, karitsudjuwa hata, wola ndo walanda hupvi. Waka pvo karitsudjuwa hata wola wanda hupvi, les têtes, ze têtes zakaya pvo. Karitsudjuwa. Kwanu karitsudjuwa. Halafu ndizo nahamba usiku wa djana wafanya 30 minutes basi. Précisément 30 minutes. Place de la République. Wendzawo, pvala wazila, wamba waziye, wende zawo. Ha? Heya pvo zinu ngo zipvirawo hunu Ukraine. Bwana, zipvirawo harumwa Ukraine na Russie, wadja yapvo wambilwa ka wende zawo, wendzawo. Ayi mana mwatsu imendi. Ngamandzo mdo pasha wentsi. Kamdjamba ngamandzo mtore ye Mfarantsa. Ndo mwene sakari ngamtabiho yentsi. Mkale zanyu za barindi. Kamdjamba ukaya nyinyi ndo wakaidi. Nyinyi ndo wasubuti. Mrasi tawe, na muhime mdo manifeste. Na muhime. Ha? Halafu tsawa mwishiya usiku wa djana Place de la République, kwadjakana zo hamba hata. Sha wakantsi ndo wamba ukaya, ari mdzadze hatru Sharifa, arola nde mufuta pvasa. Ye mka, yenye, kamratsi dingosi. Mwishiya uyi fundi wola, woyi, pvala pvo tsina ndo amba fundi. Tsina ndo amba ula nde fundi, sa ye tsi fundi, tsina amba fundi. On, ndo la djika, ya djino me fundi, na ndo kwatsu djo fundi wa somendrini, wola mwikoni. Mwishiye zo ya hamba kari, mdzadze hatru Sharifa, bari harenge mayayi, na farini, na nyama mbitsi yatsu iva. Harema l'ancien procureur Mhada Habudu. Arapvo yende procureur. Ari apvo apvasa yende mufuti. Yende mufuti. Mdzadze hatru. Sio akapvo kweli muhisa ndrabo kweli, kamtsina zo hamba. Ha? Ndapvo kweli muhisa ndrabo. Na tsena muhisa ndrabo. Uko usiku wa djana, kamdjakana zo hamba hata Place de la République. Na mimi zo nandzo nimwambeni pvanu. Ngani mnikoni défi pvanu. Ngani mnikoni défi. Leo le 7 mars. Sérieusement, na mwishiye ndo nyandro, nyi, des minorités, na mwishiye zo nimwambeni pvanu. Ngani mnikoni défi pvanu. Leo le 7 mars. Hula pvanu hundra fin avril. Mwishiye zo nimwambiaoni. Hula pvanu hundra fin avril. E manif yao, nyi minorité mwendo yapvo, mwende mwe pasha oyentsi, ngamdjo yaziya. Yemba pvo yunga, namke sûr et certain. Ngono, namke sûr et certain. Hula pvanu hundra le fin avril, ngamdjo ziya ze manif izo, za ndrabo za hanyu izo. Isa ngamdjo wona ndrongo mwatsuparo ziona Place de la République. Ngamdjo wona ndrongo mwatsuparo ziona, ngamdjo ziya, ngamdjo niona. Sha kamna udja pvanu mtsudo kantsi mwe pashe uyentsi, mwe kantsi mwe pvanu hantsi, mwe renga ye président wahe daula, mwe mpvanu hantsi hata basi, wano. Na pvanu apvasa tsi zamba, isa ngasi pvadzima, dialogue national tsi usani sa juzi, ngasi pvadzima sontsi. Apvapvo sene mdru mdjewiri, mdru ya rohe roho. Wano, yatsondza yaone mwana mkomori, yatsondza amani yahe ntsi. Imdru kana mba nafasi. Yapvo nyinyi minorité mwenda mwe shemeza, mwe kantsi mwe pashe uyentsi ndizo nahamba, mwe kantsi mwe lapviza, ha? Mwe kantsi mwe lapviza président wahe daula, karina mba ni nafasi. Yemba pvina mke sûr. Yende mana mwe ka hula pvanu, yo défi nimnikaoni. Hula pvanu hundra fin avril. Tsimlapviyani ze manif za ndrabo. Esa yo tsi manif sha ngamwendawo mwe arnaque wadzadze hatru. Ngamwendawo, ha? Ngamwendawo mwe drague o wadzadze hatru, no wanashe hatru, nano wandru washe hatru. Wandru washe wahatru. Ngamwendawo, mi tsodo zamba. Ha? Mi tsodo zamba, ngamwendawo mwehenda mwefanya biashara. Nyinda nyitsungo zamba wanyi. Mwehuza ze tricot, mwehuza ze casquette, ze bonnet, mundre mapesa. Basi. Sha nyi na ndrabo kamtsi ya harimwa komba. Mtsiduwazi ka wandru wa hunu Farantsa, les autorités françaises. Wazamba ndo harimwa ze média ukaya nyi wa Komori, ngamritabishawo heni dimanche mwendawo Place de la République. E ma riverains, o wandru waishiyao autour de la place de la République, kwatsudjibiwa. Uka zila hale, uka tsi haki zo mrifanyia zo pvanu heni dimanche, uka ngarandzo ri vivre en paix. Ngarandzo rike tranquille muhatru. Wo ndo wandru waenshio, ndo wa habite wo Place de la République. Wo ndo watsoza mbari mwa ngatsina 2 ou 3 mois pvanu. Ndapvo nde mana mweka stratégiquement, Stratégiquement, ngamdjo wona, uka hola pvanu fin avril, ngamdjo ziya. Iyo na muhimu mdjo mwone. Karina udja riwane, karina hamtsahani rambe ngarimuoni, karina ufanya nkode, sha ngamdjo roha amani. Ngamdjo roha amani. Bien sûr, ngamdjo djuwa mndru hamba, négociateur. Pvanu ngasi harimwa ntsi ya liberté, ntsi ya sharia, ngasina le droit ri manifeste, on a le droit. Oui, vous avez le droit. Vous avez le droit. Sha pvanu wandru ngwa manifeste, wandru manifeste. L'objectif. Nde objectif mwende mwa manifeste, e mwa manifeste za barindri. Ngono. Sha tsi ndrabo, tsi ndrabo. Na malapvizo, no deya, no pvwasheo. Tsi ndizo. Yao tsi manif. Iyo nde message nakandze nitowe handani nambe wananyasi. Wananyasi ndo Place de la République. Apvo mi tsi mtwariani. Tsi mtwariani, ngaridjo wona. Ngaridjo wona hola pvanu tsi zamba. Hola pvanu ndra fin avril. Ngaridjo wona. Ha? Ngaripvirao harimwa message ya pvili bwa tukufu. Message ya pvili, ngantrendo nipvira harimwa mwanama Borto ye mzeye rangu. Borto ye mzeye. Yeshiye ndo ndizo namba yeshiye ndo message yinu. Ngantrendo nisome paragraphe tsainu yandziha, ngudjo amba publication yefanya usiku wa juzi. Samahani rangu ba ngamdjo nipara pvanu. Msamahani rangu ba ngamdjo nipara pvanu watukufu. Na pvo hadjuwa ka ngami en direct, sha nda wala wandru wandzo wado ndjia wandzo wamenye message, tsi wapvandisa tsena, ntsema ni mbloquer vite fait pvanu, na muhime watukufu 2 secondes. Na muhime rangu. Na hamba, ngantrendo nisome publication tsainu. Publication tsainu yandzihwa ne mwanama mtukufu Borto ye mzeye. Na mwishendo watukufu. Ila hindri ni ntsu iyo na pvanu na muhime rangu tsainu. Abdallah Abdou Hassan alias Agwa. 425 jours à la maison d'arrêt de Moroni. Nous appelons à la solidarité pour sa libération. De tout cœur avec vous, vous êtes notre fierté. Vous avez tout un peuple derrière vous. On ne vous abandonnera jamais. On ne vous laisse pas tomber. Nous continuons la lutte. Gardez le moral. Nous sommes sur le bon chemin. Nous sommes sur le bon chemin. Vous êtes notre fierté. Vous êtes entrés dans l'histoire à jamais. Vous êtes l'honneur de la révolution du sourire. Vous nous rendez forts. Merci. L'histoire écrira que vous avez contribué pour la prise de conscience du peuple comorien. Que Dieu vous libère et libère les Comores. Tsikandza nidjibu Borto ye mzeye message yinu. Yadjuwe ndro kaya. Yeye nde no wananya wapvirawo wetriyaye umsadjadja unu, warongoa harumwa ze réseaux sociaux, nano wadaza wamba ngwafanyao hazi homoni hunu, nyi ndanyi déjà nyi ndanyi mwatso piéger Abdallah Abdou Hassan, ndanyi wanyi. Kwano? Nyi ndanyi mwatso rouler, enrouler Abdallah Abdou Hassan bo Borto ye mzeye. Ndanyi wanyi. Ngono, mtsidja pva mdoni kamrule, mdoni kawandu leso. Mtsidja pva mdoni amba Abdallah, Abdallah, ngasi ndawe, reste où tu es. Baki yo pvanu uliyo ba ngasi ndawe. Le combat continue. Le combat ngedungo ndahu, bo Borto mzeye. Le combat continue où? Tsizamba pvanu, Borto ngodjo ndro ke combat ihisa. Rantsi dingo si namziye. Ngono, namziye bakuli, nyontsi piya nyi wanafiki. Nyi wanafiki, nyi kamwandza Abdallah Abdou Hassan. Nyi na ndrabo. Nyi na ndrabo. Nyina ndrabo. Ha? Abdallah Abdou Hassan esa yakarengwa. Raye djarengwa hampara nyontsi pia. Nyontsi pia ndo mparani. Ndjadjwa mbe ma politiciens. Ndjadjwa mbe Hassani Hamadi Ridja, Mwinyi Baraka Said Swalihi, wowo pia, Mamadou, wandru wahe, e parti Juwa tsena, bana Barwani, nyontsi pia, Abdallah ndo mparani, hamwambiani ndro kaya, namdjuhe ritse pvundziani, namdjuhe nyontsi pia. Ha? Nyi ma politiciens, namdjuse ze parti politique zahanyu rindje mo ndziani. Izo pia mwambiani Abdallah Abdou Hassan. Wano. Izo pia mwambiani. Hamnikani solution zindji. Nyi diaspora, hamwambiani nyi diaspora. Namdjuse midji yahanyu. Nambehe des fonds harimwa emidji yahanyu, mwende mwadjuse wo emidji yahanyu. Ha? Ese pvaka emabundjiliyo. Hamwambiani ndro tsena. Ka namdjuhe diaspora, namlenge mapesa, mbe harimwa emidji yahanyu, wadodja harimwa emabundjiliyo. Izo pia Abdallah Abdou Hassan hazamba no zamba. Sha na pvo kanyidwa saraka. Halafu leo mdodja mwedjisikiniya, mdodja mwedjirenda kanganyani wasubuti, mapatriote, ha? Na pvo ndanyi mwatso piéger, nyinyi mwatso funga Abdallah Abdou Hassan ndanyi, nyinyi ndanyi mlo responsable ndanyi wanyi, esa mumhadaya. Nyontsi pia, nyi mwafanya siasa nanyi diaspora. Nyi wandru wahe le djamvi. Ayi nyi wandru wahe daula ya haki. Ndanyi wanyi mwatso piéger Abdallah Abdou Hassan. Halafu leo mwaoneke kwamba hisa mshindiha, kamtsina solution yo tola, wo tola Abdallah Abdou Hassan. Ha? Ukarangwa Abdallah Abdou Hassan, yarangwa mtsoda za nyontsi pia, embwi, mda za nyontsi pia. Ndjadjwa mbe ma politiciens, waungu muhao, harimwa zikana pia wakati. Kapvatsi ndrongo hata. Ngamdungo na Mwinyi Baraka Said Swalihi. Ngamdungo ne parti BDC, wandru wa Mamadou, ngamdungo waona. Ngamdungo na wandru wa parti Juwa, Barwani, ngamdungo isha Barwani. Ha? Ngamdungo wona wanu Hassani Hamadi, ha? Ahmedi, ha? Docteur Zile, wao pia ngamdungo wona bwa Komori. Rangu Abdallah yarengwa. Kamtsi waona mbapvi hanu hata. Kamtsi waona. Ha? Yapvo, nde mana nambwa kaya, Bolto ye mzeye, namrentsi ze ndrabo zahanyu. Bolto ye mzeye, namrentsi unafiki mlo nuwo, namrentsi, ba nyi, tsizamba, nyi kamwandza Abdallah Abdou Hassan, nyina ndrabo. Sha pvo ndizo nahamba, yapvo mwona ka kamtsina solution, mwaparwa ne président wahe daula, namdje rikentsi rihadisi, namdje rike pvadzima, riresha urentsi inu, namdje hena mndru yambe mahoza alo nayo, hena mndru nabaliye ze fikira zahahe, yadje ya poser sur la table. Namdje. Mi tsi ndo zamba, pvanu ka ngapvo dialogue national inu. Dialogue national inu, yapvo wananyasi ngwadjo fungulwa. Wananyasi walo prison, bandi wahao ngwadjo fungulwa. Sha tsi ndo ka hunu. Si karitsu wenda harimwa dialogue national, komo Abdallah hafungulwa, komo Sambi hafungulwa. Sha pvo izo ndro ndo kantsi wahadisi. Sha tsi ndo kantsi mondzi ya neheli numka hunu Farantsa, mndru wa babu hadjau pa, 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 basi. Wandru henda wakantsi wahadisi. Watsaha shawiri, iyo nde heli. Sha tsi nde ze bwabwabwa no, ne ze ndrabo, ha? No unafiki mrimia hunu Farantsa, namziye bo Bolto ye mzeye, namziye. Ika kweli, tsizamba, ika kweli ngamwandzo Abdallah Abdou Hassan. Ono, ika kweli ngamwandzao Abdallah Abdou Hassan, ika kweli. Namrentsi ze ndrabo zinu. Namrentsi otsi ndo jeu double jeu, ba ngapvo wanafiki wendji, mi tsi ndo zamba. Ngapvo unafiki undji, windji harumwa wandru wanu. Ngono, nyontsi pia nganyi responsable, nyi wandru wahe daula ya haki. Ha? Nyi nganyi responsable. Juzi apvo Farida yenda yaona Abdallah. Farida yenda yaona Abdallah prison. Farida kadjamba ndrabo. Uka Abdallah zamba ndo kasa na tsoka dehors. Eka pvanu tsina tsifungula ngami dehors. Apvo kanyara nafunga sha ntsoka à l'extérieur. Tsidjo ka tsidja tsi participer e dialogue national. Tsidjo hudja. E mana Abdallah amba, yakamba ilo sabarini. Ndapvo ka hamwelewani. Hamwelewani, nyi wandru wahe daula ya haki. Ukaya nyina ndrabo, ngamwombo ndrabo. Inde mana. Iyo nde mana beheli iyo. Yapvo Abdallah, il a raison. Il a raison. Hadjuwa kaya amafanya siasa wanu, wanu wandru wa ndrabo. Wanu ngo pvanu, watsopara wadjo nike yezi. Azali haroha na mdji. Hawesha Azali katsi yapvo, Azali asiswa pvontsi, ngamdjo sha piya hena mrarohe, hondani hahe. Ah, mi ngamina projet sa yinu, mi ngamina bilan tsayi, mimi nandzo nike président, mimi nandzo ndje nifanye djau. Tsimlapviyani bo Wakomori. Ha? Azali natsoroha pvaha, ngamdjo ona wandru piya warohe, harimwa emakanga yahao, watsoroha. Sha pvuna sawa daza wakantsi. Ah, wakantsi. Donc, apvo tsikandza nitowe e message inu nambe mwanama Borto ye mzeye. Waziye, namrentsi. Waziye. Bo Borto mzeye, ba ikomba inu esa isa. C'est fini. Namrentsi ze ndrabo zahanyu, namrentsi osudo puse wandru, ho puse wanashe wanyu, ho puse wanashe hanyu, wadzadze hanyu, wenda we manifeste, wenda we kantsi, we rongoa harumwa ze média, ha? Namziye, bo Borto mzeye. Namziye, bo Borto mzeye. Ngarimwambia oni, karana, eni tsamdjo sha pvanu ngamwambo ndrabo, ngamfanyo publication za ndrabo, ngaridjo mdjibuni. Sha ziya, mwanama mtukufu Borto, ziya. Ziya, ba ka kweli, tsi zamba, ika kono mwandzo Abdallah Abdou Hassani, nampozele zarma, yapvo mwapara kantsi rihadisi, reshawiri. Ngono. Ngarindjiao bo watukufu harimwa e message ya raru harimwa owananyasi waka juzi. Ndezapvira juzi, ha? Ndezapvira juzi, ndezapvira juzi place, zapvira juzi Marseille, Marseille, omdjo wahe procureur Mhad Abdou. Ngantso tamba pvi mwishiye e makaulu yaho wadzadze hatru wakahamba usiku wa juzi ye samedi, mwishiye ndro bo watukufu. Ha? Ye video inu itsofanya 7 minutes, sha ngantso tomwa ndoni mwishiye mbapvi rangu, ngandjo avancer. Ngandjo avancer mbapvi. Ngandjo avancer mbapvi mwisho wadzadze hatru, hatru omwa ndoni mwone omdjo. Omdjo wahe l'ancien procureur Mhad Abdou. Wala procureur hesa nguroho, mwonao le gari. Wenge, mwonao ye, ze nkalala. Donc, undo. Ngamwonao namwangalie ndro bo watukufu. Ngana avancer mbapvi ntiti. Namtsona mbapvi yapvo rangu, namwone bapvo. Tsola haroha harenge le gari hendzahe, sha ngantso avancer mbapvi. Voilà. Mwishe mbapvi pvanu. Ngamwonao mdzadze hatru, e namna ikao haholelewa e gazi, mama hatru holelewa gazi leo, e ngao mrili. Ah, ngami fier. Ewa. Non, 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 non. Ngami content. Usiku wa leo, haukaya, djari wagiliye she djihadi. Pvanu shini djihadi, sha usiku wa leo, ridjari wane Mohamed Abdou, yarenga Abdallah Agwa, yamfanya maha mitsanu, yamfunga bure. Bure, bure. Basi, rika udjari wana resina helelo, rimuhole ngano na madjwayi, tsimreme djwayi, harumwa le gari. Ay, tsimreme djwayi, harumwa le gari. Ngasi fier yo usiku wa leo. Ah, ça va. Ewa. Karitsina haja niyo. Ay, karitsina haja ne gazi. Karitsina haja niyo. Namwishe mbapvi tsena bo watukufu mwishe ndro. Raka handza rimparisa, ramparisa, ramwona. Ay, aba, assalamu alaikum. Marahaba. Ye mwana zisa wahisa wafanyezo. Ewa. Rimreme madjwayi. Rimreme. Namwishe bo Wakomori. Haka urindrindra, haka mhara, emana tsudja hata hunu yadja pvasha hindri. Kadjarema ele, hanya, ado kapvandru kapvana hanya lengo. Subhanallah, subhanallah. Ramana me, ramana mshe, ramana mtiti. Ngarimonesa, rama ridjomonesa, ridjomonesa. Lila pede, rimwambia ka ngarimlese bien, risa rimlese bien. Subhanallah. Yangala oharumwa wo mdji wa Marseille, thumma yangala ha ukaya baada procureur hende na urongoa. Non, mais c'est grave, ba Komori, c'est grave, hein. Isababisha nkode za mdru mdzadze na mdru mbaba waziremana ngu mahode, ngamdjoziona oharumwa ye mapicha, ha ukaya rika hadhwirwa mashuhudi. Watukufu, apvo hivi, apvo hivi. Wachau riwono. Apvo video tsohisa. Andjoka video inu ba Komori muiona harumwa ze média. Muiono ndrondrondro. Sha ntso kandzani nidje mbapvi harumwa le suala linu, be zapvira juzi samedi, vraiment, c'est grave, na tsena c'est grave. Ngono. Zandani tsika handza wananyasi wahe daula ya haki, wadje, wadjuwe ndrongo ndzima rangu. Wandru wahe daula ya haki wapvusi wadzadze hatru, ndo wado tumsa djadja unu. Niwambiye rangu. Uka l'ancien procureur Mhada Abdou, wala kamtsumdjuwa. Ntsiyo djirena kabla yaka procureur basi. Sha enga, est-ce que ngamdjuwa wo qui est vraiment l'ancien procureur Mhada Abdou? Est-ce que ngamumdjuwa wo vraiment qui est vraiment? No wendji wanyu hata ngami sûr kamtsumdjuwa. Harumwa wandru waloko, harumwa wandru wafanya siasa pvasa, nano wafanya wapvira. Mhada Abdou, ola nge parmi no wana wa Farantsa. Ola nge parmi no wana wa Farantsa ndizo nahamba. No wana Mfarantsa ya wapanga, ya wasoma. Wadjo wadwaniye ntsi yahao, wadwaniye Mfarantsa tsena. Uka Mhada Abdou wola, ola Mfarantsa ngumviriliyo. E Mfarantsa ndizo nahamba ngumdjuwo ndrondrondro. Uka ola mdru rangu hale, hale, hale. Tsi ndapvo yaka, raidja ka procureur, ngufanyo hazi ndeni Mfarantsa. Tsi zamba, ola mwana wahe Mfarantsa. Yamba pvina mwelewe yapvo. Uka ezi pvira, ola nge hama nde shekao shilo nu Farantsa, shekao isho, shipviriliyawo yentsi. Wadunga wo heli ntsi yendawo, wadunga wo ezi pvira harumwa yentsi. Pvala Mhada Abdou wende kina walio harumwa shekao isho. Uka ngudunga ezi pvira harumwa ntsi yatru piya. Hata pvasa makati yanu, katsi procureur sha, ndizo afanya pvasa tsena. Yapvo, ola mwana wahe Mfarantsa, Mhada Abdou. Yapvo kangwandzo yapvende ya porte plainte, ye plainte yo djonda hule. Eka ngandzo nde afungo wadzadze wala, wadzadze wakamsisa, wakammenya le gari lahahe. Isa pvala tsolimenya. Ah, pvala watsolimenya. Eka ngwandzo, hadjonda porte plainte, ni djonda hule ndrondrondro. Na hunu Farantsa wodjorenga ndrondrondro, kwadjo pva nafasi wadzadze wala. Kwadjo pva nafasi owadzadze wala. Esa wadzadze wala, non seulement wafanya she itrendwa idziro shila, sha tsa wala tsena, waridi wandjia harumwa ze média, ngwadjibu wawo. Ah, mi tsi msisi tomate, mi tsi msisi farini, mi tsi msisi nyama ya tsuiva. Namwishiye. Ila ngiyo grave, wowo, kwatsuna kaya, wowo, ngwawo grave, ho kantsi wado dji dénoncer. Wado dji dénoncer, ka mi tsi menye le gari. We. Ngudja zila mdru, eka pvala wadzadze wala kweli ngwadjuzi wakahamba. Yapvo wamenya le gari la procureur, watsudjo daza wadaze watra wendzao basi. Ni vu ni connu, yetsi nde heli. Ehe, yapvo Mhada Abdou ngudjo kanda porte plainte. Ngamdjo kamba. Sha na pvo kasina imani, mi tsidjo hamba, badi sina imani akuyu. Kahene mdru yadja yolwa ya pvanu, hene mdru yafanye trendwa idziro mdru kutsodaza. Uka pvo Mhada Abdou tsi wo ngudjo daza yendza he kana fanya mba ndrongo, kana nda porte plainte. Ha? Hau yatsaha solution ho wandru wala, sha ngudjo daza yendza he. Badi kweli sina imani, bo Komori. Mi tsidjo zamba sina imani. Sha nga wandru djasi sa karidjo kiri. Karidjo kiri wandru djasi. Izo nde zande nakandza nambe owananyasi wahe daula ya haki ka, ukaya kamtsudjuwa Mhada Abdou, attention. Kamtsudjuwa Mhada Abdou. Eza pvili tsena bo watukufu. Eza pvira juzi samedi, nganandzo nidjibu surtout e mwanama fundi Mbaye. Ngamdjuwa ndro bo watukufu ka fundi Mbaye, ola nde mwanashe wahe. Ah, Mhada Abdou ola nde mhuyu, ngeridje fundi Mbaye Marseille. Wahe daula ya ndrabo, yahe daula ya ushi. Marseille, daula ya ushi. Salah Hussein ndo amba daula ya haki. Ika daula ya haki yale, sha pvangu yo daula ya ushi na mapvadjani, ha? Daula ya ndrabo. Ngono, daula yo susu, ya pvande hela, izo nde ze mwapva kabidi ndo parwa. Daula yo susu, daula ya mapvadjani, ha? Daula ya biashara, sha ila tsi daula ya haki. Yene lidjo ndo wapara pvasa. Halafu tsu fundi Mbaye, ndizo nabani mnikole le suala linu yeshiye ndro. Uka bo fundi Mbaye, rantsi ze ndrabo zahaho, bo fundi Mbaye, ba eza djiri juzi, uka udjuwa ndro, ezo kapvire samedi. Wende watsopanga wadzadze wala, o wadzadze haho, ha? Wende watsopanga o wadzadze haho, ha? Wende watsopanga tsena ze hawara zahaho, zahanyu, danu wananyu ho Marseille, baadhwi wahanyu Marseille, nyinyi watsopanga wadzadze wala, ni ze hawara zahanyu, wende mwapanga, mwanike ze tomati, ni farini, ni nyama yatsuiva, ha? Mwende mwatriye emhuu waho Mohamed Abdou. Halafu wewe, udjiri ndo kaya, uime bo mlango djuyu harimwa e salle yahe mashuhuli, udjiri ndo kaya, ari ngofanya sécurité, e sécurité. Ngofanya sécurité yahe mashuhuli, ngofanya sécurité yahe mhuu waho Mohamed Abdou. Napvo, izo ndrabo. Ngono, izo ndrabo. Ndapvo kaya undru wapanga ze ndrongoo yo uze hantsi, danu wananyu ho Marseille, mpango wadzadze wala ni ze hawara zahaho. Bo fundi Mbaye, yapvo ngodjuka djorambia ndrongoo hindri. Halafu mpusi wadzadze wala, wende wamenye le gari lahe mhuu waho. Halafu le pire wewe tsena rudu udjuwe sa iyo, wambo kaya, ndjaka djuwa za ndrongoo zila. Napvo kauzidjuwa ndro, tsi zamba undru wakatsuka pangwa wadzadze wala, bo fundi Mbaye. Utsambe ndrabo, bo fundi Mbaye. Utsambe ndrabo, bo fundi Mbaye. Wende watsowapanga. Yapvo ngodjuka djorambia ndrongoo hindri. Bo fundi Mbaye. Wo déjà wo unafiki wadjuwa yapvo. Bwana, parce que emana nambe heli ndo unafiki. Hurudi udjuwe sa iyo, hwambo kaya. Mi ngamfanya sécurité yahe mhuu wangu. Waide mhuu wangu, mndru atsimtushe. Kusamba. Eka topvezo ru ufanya, upvezo hesa yo, utowa message, wambo ka, ngantso swamaha, ngantso swamba bo wana Komori. Wana Komori, wanama wahe daula ya haki, ngani mtsoniso swamaha, ngamtsoniso swamaha, ha, ba mi ndjakandza nifanye sécurité zila ndrabo, mfanya ndro yapvo mwa farine, ha, mwarema, mwarenga mayayi, ne farine mwarema mhuu wangu Mohamed Abdou. Yapvo udjuwe unafiki, wo mnafiki bo fundi Mbaye. Yapvo kamtsi, ntsi mi tsudo hamba kamtsi harimwa mbwana. Sha nganyi pvanu, ha nafusi ya zahanyu. Nganyi pvanu, ho wadjomba hanyu, ho wahuu wanyu. Tsa izo, e preuve tsiyo bo Komori. Ngaridjo kamba. Ngaridjo kamba. Ngono. Ngaridjo kamba. Yambe kadji, hapanga wadzadze wala ne, hapanga. Deno wananya Marseille, wapanga wadzadze wala. Na mwisho ndo bo Komori. Wapanga wadzadze wala. Ne ze hawara zahawo. Wende wasise madjoyi yala ne farine. Ne nyama tsuiva. Ngono. Yadjira ndo kaya katsudjuwa ze ndrongoo zila. Na pvala nguzidjuwa ndro. Yadjira ndo kaya ngufanya sécurité. Ari ngufanya sécurité mhuu wahe. Na pvala zila ndrabo nge pvala wadje wamenye mashuhuli yo hawo, e salle yo hawo. Yale yo hawo mashuhuli, wadje wamenye mashuhuli yo hawo, wadje wayamenye. Wadje wayamenye, halafu yadjuwe sa yambo kaya, non, non, si karidjaka ukurwa, si karidjaka uzidjuwa. Ye, bo fundi Mba. Ba mi tsudo hamba kaya pvanu mndru ngu mparo ni mafundi za barindri, mi tsudo hamba fundi Mbaye, fundi ola, fundi ulo, Ikoni wola. Eba nyi mafundi, mafundi, ndi msomo ndo ngwendri. Handju namba bo Mbaye basi. Hawu mzeye Mbaye, mzeye, mzeye. Ngono. Halafu wo unafiki tsawe hudjuwa mbo kaya, ngantso swamaha, ngantso swamaha bo wanama wahe daula ya haki, ha? Ngantso swamaha, ba mi ndjaka pvala nifanya sécurité, ni sécuriser mhuu wangu, ndjaka pvala, ha? Na mimi ka ndami, na mdjuwe mumdunge, abwe kana mwidu hahe, na mumtsahe. Na mtsisho unafiki tsuwo bo Komori. Na mtsishiya unafiki tsuwo. Ngono, na mtsishiya. Halafu bo fundi Mbaye kweli, kutsi pvanu ha bwana, kutsi pvanu wena ndrabo. Ngawe pvanu he mhuu waho Mohamed Abdou. Yapvo ngodjo kamba. Yapvo tsikandza nudjibu le suala ilo handani wewe bo fundi Mbaye. Ukaya wananyuho wahe daula ya haki tsawawo, atese wahelewa. Owananyaho tsawo wata warongoa harumwa ze réseaux sociaux ukaya karitsuelewa, karitsuhelewa bo fundi Mbaye. Epvanu emho watsudjo udja Marseille, udo hima amba ngomsécurisé, kutsuhandza ndro mkome. Kutsuhandza. Kwano, kutsuhandza. Namwone tsa inu bwako, namwishiye publication tsa inu bwako mo, namwishiye. Namwishiye publication tsa inu yahe mwanama mhuu wangu pvahe. Mhuu wangu pvahe, Hadji Mbaye Swalihi, namwishiye zo ambao, namwishiye. Allahu bo Swabahu Asumani. Mrudjo buwa. Mrudjo wa mdjomba hangu, Humedi Msaidiye. Namwishiye pvandru wanesa wa Paris yo, tsawa, nungwa tsiko djidénoncer hamba pvi. Namwishiye, namwishiye, namwishiye. Ha? Emrudjo wa mdjomba hangu Humedi Msaidiye, bahi ngaridjo hudjilana, bahi ngaridjo djilana ntsingoni. Haya, namdje mbabuhe. Wo Hadji Mbaye Swalihi bwa Komori tsa inu, tsa inu. Wo nde afanye publication inu, namwangalie. Wo nde afanye publication inu. Emana kafanye publication inu za barindri. Ndapvo yaone zadjiri juzi Marseille, yapvo yaona fundi Mbaye, yatsufanya mandrongo hata. Sha riaka, sha nda yahima harimwa e salle yahe mashuhuli, yaka sécuriser mhuu wahe Mohamed Abdou. Halafu Hadji Mbaye Swalihi hatsodjuwa sayo sayo, handjia harimwa ze réseaux, handziye heli inu. Uka mi hata nami, ngandzambo, esamu, emhuu wangu, Humedi Msaidiye, yadjo dja hunu, mratsi mkomee, kwa Humedi Msaidiye wo famiyi yahahe. Mratsi mkomee. Ndapvo naka hunu, ye kantsi yenda Msaidiye, ye kantsi yempwa nwi hantsi, ye kantsi yempwa magozi, ye renga des animaux, des animaux, ye comparer, ha? Ne le faute la Humedi Msaidiye, ka Humedi Msaidiye, woyisha, na mweshelee, bwa Komori, woyisha, na pvala ula unafiki, unafiki. Pvanu nganyi pvanu ho wadjomba hanyu. Pvanu nganyi pvanu ho wananyanyi. Pvanu Samuel, wanu, pvatsi mwambiani kaya, wana Komori swamwele wani. Mi tsudo mwambiani. Ha? Tsani ngamtsuko djidénoncer ka mimi ngani pvanu he mhuu wangu, he mwandzani wangu. Ya Rabbi. Yewe. Ha? Tsanyi. Hadji Mbaye Swalihi tsunge pvanu ha Humedi Msaidiye, tsuwe sa zamba, sa djibenuwa. Sambe vérité. Sa mi tsudo zamba ka emdru woyi Hadji Mbaye Swalihi, woyi mdru lo corrompu, mi tsudo zamba bwa Komori. Tsa zinu ze preuve ngatsuko djamba pvi. Tsa zinu, woyi mdru lo corrompu, woyi mdru ufanya hazi yenawo, mi tsudo mwambiani tsa zinu. Tsuwo pvahe fundi Mbaye, tsuwo haimile mhuu wahe, le procureur Mohamed Abdou, yatsikomelwa, tsuwo. Ehe. Etsitsizo. Ye pvanu wanu nkuli wari mabwana. Kwa watsi hari mabwana zinu ndrabo, mi tsudo zamba. Sha ngo pvanu, watsudo pvandu sheo, ngo pvanu, watsudo deya, watsudo rungo heli wandzawo, wambe minyanya yahawo, basi. Basi, basi. Basi. Ha? Sha ngo pvanu izo namba. Ho wadjomba hawo. Ngo pvanu heze parti politique. Hadji Mbaye Swalihi nge pvanu he mze wahe Mamadou. Mamadou nde ne parti UPDC nge pvanu hawawo. Ha? Awe mana dunga wo heli nu tsena ndapvo ka kwatsuruma. UPDC kwatsuruma. Pvahe bolto ye mze nge pvanu yahe RDC ya Mwinyi Baraka Said Swalihi. Mwinyi Baraka Said Swalihi tsuwo katsuruma. Bolto pvahe hazingara legiri. Ha? Pvahe wandru wa Baruani, ne Juwa, kwatsuruma, tsawa wazingara ligiri kwa ngwadungiyao bari kwatsuruma. Ha? Ye pvanu mi tsudo hamba. Ye pvanu sa Azali yadjuka hasiba na hasibo ntsiba na pvasa. Ngatso ba Azali aroha leo, ndapva ha, ndele ra inu ndrongo pvanu pvasa pvasa. Azali katsiba na pvasa. Ene bedjuka ndarume Komori. Ndanyi wandru wahe UPDC. Ndanyi wahe parti Juwa. Ndanyi parti ya Mwinyi Baraka RDC. Ha? Haundwe wa Archimède. Parti Archimède. Haundwe parti ya Maître Said Larifou, Ridja. Naremlena, apva Azali aroha, ndo bedjuka ndarume. Ndo bedjuka henda, etsudjuwa kapvo yi parti UPDC. Hawinu ya Mwinyi Baraka, hawinu Juwa, heni ndzima wadjuka mba ngirume wa pvasa, yapvo ngamtsukona mwadulana. Toujours ngamdjona mwadopvulana, magozi mwe kantsi mwedezana. Ngetsudjoka pire, na tsina pire hana Azali. Ngamdjoka pire hana Azali. Kwano, yo sûr et certain. Yo sûr et certain. Ha? Lewe parti UPDC au ya Mwinyi Baraka, ngondo warume, ngauna programme indri, c'est quoi ton programme? Ngodjuka urambie ndri, ngodjuka rifanya ndrongo ndri na mwentsi hatru. Programme yo mdru urambia rangu apvaha ridodjuwa. Eka ngona programme, iyo mrambia rabari no djuwa ze programme mlo nizo. Sha kamtsina programme, ngamtsi ngwandza Azali yarohe, pvanyo mdjiye. Izo ndizo mwandzao. Basi. Sha kamtsina hamu ne ntsi, kamtsina hamu no wana Komori. Kamtsina. Donc, apvo nde mana nandzo nredjeyi, nridi nredjeyi zapvira juzi samedi, nambe ndro mwenendo bwa Komori, uka wandru wanu, ngwao pvanu ho ze famille zahao, ngwao pvanu ho wahuu wao. Ze preuve tsizo ngasungwa hudja. Yapvo, suala la pvili nakandza nipvire harimwa zapvira samedi inu nambe ndro, fundi Mbaye ukaya sa, wandru wasa wodjuwa bo fundi Mbaye. Uka we mnafiki, bo fundi Mbaye. We mnafiki na tsino mnafiki, bo fundi. Anti, namsamaha, anti, samahani, tsondo na ba fundi. Bo Mbaye. Ah, bo Mbaye. We mnafiki, bo Mbaye. Kutsi harimwa komba wena ndrabo. Wena ndrabo Mbaye. We mnafiki. Na tsina nganu répéter tsena. Bo Mbaye. We mnafiki, we tsi fundi. Wala kutsi harimwa mbwana wena ndrabo. Ngo apvo ngo tsuka ntso bo mnyanya, no msasa basi. Iyo nde suala la pvili nakandza nimdjibuni. Suala la raru tsena nandzo nimdjibuni. Suala la raru. Pvanu wandru wahe daula ya haki, nyi mfikirao masisi Azali pvontsi. Mwaka juzi, toujours ngasi harimwa ye thème inu ya pvira samedi he mashuhuli. Toujours nde thème inu. Ngani mdjibuni yapvo. Suala la raru tsena nandzo nidjuwe. Pvanu nyinyi. Ndizo na baba na pvasa. Wazingara e daula ya haki. Wandru watwaliya wendo wasisi Azali pvontsi. Etsi ndanyi, etsi ndo wandru waume, etsi ndanyi. Etsi ndanyi wandru waume. Kamdjamba nyi wanaume. Nganya zifuba. Nganya akili. Emana mpvo wadzadze hanyu, neze hawara zahanyu, wende wadota fidjo. Wabale farini na tomati na nyama yatsu yiva, wende wasise e procureur, wamenye le gari, wamremeza barindri, wamremeza barindri. Wamremeza barindri. Emana nyinyi, ndanyi. Kina fundi oyi Mbaye oyi na wasa na wasa. Emana nyinyi mwatsuhenda. Mwatsuhenda mwana mwa farine. Mwarenga tomati mwarema, mwarema lance procureur za barindri. Emana mwatsuhenda nyinyi za barindri, sha ndo wadzadze hanyu, neze hawara zahanyu. Emana ndri. Ika kweli, ika kweli nyi wasubuti. Ika kweli kamtsi wahara. Ika kweli nganyi na usikitifu netsi. Sha kamdjenda. Ndizo nahamba mpvo wadzadze hanyu wende. We, nyina nkalizi. Mdaza mpango wadzadze hanyu neze hawara wende. Sha kamdjenda nyinyi, emana ndri. Bari kweli nyina nkalizi. Bari kweli nyina nkalizi swafi. Eba, apvo nyi tsi wanaume. Yapvo nyi tsi wanaume. Wanaume ndo wadzadze hatru wala. Ça, c'est des hommes. Pour moi, c'est des hommes. Wasubuti wende. Sha pvo nyi ndo wandru wasade nyinyi. Nyi ndo wandru wasade. Nyinyi ndo wandru wasade. Sha wala wanaume. Wala ndo wanaume. Wadzadze hatru wenda wakase tomati ila. Sha ndrongo djazila zahadja, iso kabidi, nyi mwamba nyi wanaume, nda nyi wadzadze, nyi wavumbuwa ni pvanu. Ntso kabidi mwende, mwarenge otage. Ya mwamba kamtsuandza mwone, le procureur kahafanya nayi, uka hauwa, hafungu wandru djau na djau, hafungu Abdallah, itso kabidi wanyi. Mwende mwamrenge otage, haka en face. Mumwone matso ha matso, mumrenge otage pvala, mwende mwamwahantsi mahala. Mfanye discret, mumrenge mwahantsi mahala. Hau yadja juzi, mdjoma, pvanu yakauyenshi, yakaulala. Mke wandru wane au watsanu yapvo, mwende mwamrenge otage, mwamyehe mahala. Izo ndizo makabidi mfanye ka kweli. Eka kweli nganyi usikitifu, eka kweli kamdjakandza mumwone. Sha kamdjodjo panga ze hawara zahanyu. Kwano, kamdjodjo panga ze hawara zahanyu wende. Nyina ndrabo. Apvo ntsena, nyi wanafiki. Nyi wanafiki kamtsi harimwa bwana, eka kweli. Eka kweli. Sha Mohamed Abdou, hata, rangu hata juzi, kamdjasubuti mwafanya mbano ngo hata, hata. Sha mwende mmenye mashuhuli yahahe, mwende mmenye mashuhuli. Badi, wakafanya mashuhuli yala, le daho lila. O, wahe mwanamme, no wahe mwanamshe, bado na imani. Wadazi wadzadze wala wamenye mashuhuli. Ngwafikiri ka wandru djasiri djo kubali wandru wadjewiri. Wandru watsuna direction wadjo wamenye mashuhuli hatru. Ngwafikiri ka wandru djasiri djo kubali. Badi tsamba, badi wadza, hula he mwanamme, hula he mwanamshe wola. Badi wana imani swafi wandru wadaza, wadje, hau bese wala wapanga, wakandzi wadjipanga. Ah, hau bese ndizo nahamba, Mbaye. Baada ende kina, ulando, ye mashula yo hao, wamba ze famiyi zo mbili ukaya, sabu ngamdjoka dja pvate mna fidjo hunu mtsidjo shangaya. Na be sabu mpanga ze ndrongoo zo mwe hantsi. Shaka, e malaho mayili, wangamiza mapesa, des millions et des millions. Ngono, des millions, des milliers d'euros. Wangamiza mapesa, wadjuwa minyo mashuli ya hawo. Iyo kapvatsi mndru yadjo kubali. Izo kapvatsi mndru yadjo kubali. Yapvo iyo nde maana be sisi ndrongoo zinu hazi, mzihadisi, mzihantsi. Shaka kamdjazihadisi. Madapvo kweli ze famiyi zila zina imani swafi. Wandru wasubutu wadodja weta fidjo harumwa mashuli yahatru. Ha, yapvo nde mana mbukaya, namrentsi ze ndrabo. Namrentsi ba ka kweli nyi wanaume mdjoka mwende mumtsaha l'ancien procureur. L'ancien procureur Mohamed Abdou ka kweli nyi wanaume. Sha pour moi, le procureur Mohamed Abdou, il a gagné. Il va défier. Havu défier nyi wanaume. Tsi ndo Razari, tsi ndo dzadza hahe. Sha nda nyi wanaume, sa kamdjasubutu hata mdzima wo yapvangao. Kapvatsi mdzima yaliza ntsu. Kapvatsi mdzima wo yatsofanya manongo hata. Sabu le fidjo la wandru wa Marseille, sabu oyambilwa Rimbaye, sabu oyambilwa Swabahu, sabu oyambilwa, oyi, oyambilwa Swabahu ndizo nahamba, ha? Mwana masiwa, nano wasa na wasamlo Marseille mwamba nyi mapatriote nyi wasubuti. E mana mwatsonderi. E mana mwatsonda mwatsafu, le procureur za barindi, sha mda za mkentsi. Yapvo hamtoriana, pvwende ya gagné, pour moi il a gagné. Hamshindini, kamdjashinda mwafanya manongo hata. Hata, sha nde zi hawara za hanyu. Honte à vous. Honte à vous. Hafu mlambo kari, rimtabisha, mtabisha dahu. Nde zi hawara za hanyu. Nde zi hawara za hanyu. Ha? Point ya raru nandzo nimdjibuni tsena, harimwa point tsena. Point ya raru. Point ya raru tsena. Point ya raru nandzo nimdjibuni tsena. Rapidement, ba téléphone déchargé, il me reste 5 %. 5 %, ba tukufu, sha ke téléphone coupé, e ke téléphone coupé, babo, e batterie saisa. Isaisa, ba tukufu, 5 % nde zabaki. Ngam besoin nitimizi quatrième point, quatrième. Quatrième point, nandzo nimweneseni tsena. Izadjiri juzi Marseille. Nambe wadzadze hatru wakaza lifidjo zilila. Zila kazirendwa. Zila kazirendwa, wadzadze hatru. Mtsikiri mdo hadalwa, nyi wandru wa hidaula ya haki. Mtsikiri mdo djamwe pangwa. Ezapvira juzi zila kazirendwa. Le procureur Mohamed Abdou wala hafanye hazi yahahe. Ngono. Il avait une fonction, hafanye hazi yahahe. No Abdallah Abdou Hassane, kabla mkamfanya Abdallah, Abdallah hazamba no zamba ukaya, mimi, e yanifunga pvanu, tsi procureur, hau tsi juge. Non, non, e yanifunga pvanu, Azali, ndene mdrumshe wahahe. Sha ndapvo kanyidwa za haraka bwanyawe. Ndapvo kanyidwa za haraka bwanyawe. Abdallah Abdou Hassane hazamba no zamba ukaya, e yanifunga tsi Mohamed Abdou. Mohamed Abdou kadjanifunga. E yanifunga, yanihantsi pvanu, woyi le président Azali, ndene mdrumshe wahahe, Madame Ambari. Madame Ambari. Wo ndo wanifunga pvanu. Sha ndapvo nahamba nyidwa za haraka. Ndapvo tsikandza nambe wadzadze walo ukaya, il est pour rien, Mohamed Abdou. Iya hafanya zahe. Hambilwa hafanya djau na djau hafanya. Nganyi muhazini. Nyinyi baadhwi mlo muhazini nde. Nganyi mazefu ya hanyu. Ize shefu wahe yambo kafanya djau tsofanya. Mi mbapvo lo hazini pvanu, fundi, shefu wangu ana bobo, shefu wangu lo pvanu, hamba bo négociateur. Yenda wadjuse e mairie la, wenda wadjuse, yenda wa livrer pvanu, ha wenda, e mi tso henda. Yo nde hazi hangu la, apvo ntso henda. Ha? Yapvo ntso henda. Donc, watukufu ngarikazo pvanu ba ibaki 2 %, ba ntswandze couper. Ha? Ntswandze couper. E téléphone ngedjo ziya pvanu pvasa, yapvo ngaridjo rendjeza la prochaine vidéo, rendjeze mbapvi zapvira juzi samedi. Ha? Zapvira juzi samedi. Sa l'objectif ya message yinu tsikandza nonese wandru waka Marseille juzi kamfanya nayi. Mwapanga wadzadze hatru neze hawara ndo wafanya zinu ngozila, mfanya nayi. Na tsena mfanya nayi. Bon, zila kazina tsonga Azali Assoumani asepvontsi. Kazina tsonga Azali asepvontsi. Nimwambieni kaye ntsi nge ndawo ndro, aux Comores tout va bien. Kapvatsi problème hata. Ngaridjo dunga dialogue national rike pvadzima, ngaridjo dunga. Ngaridjo dunga rifanye dialogue yinu. Ngono, ngaridjo dunga. Iyo nde message ndjo ramba la prochaine fois nde dialogue national, basi kandza nipvire mbapvi. Ngaridjo hipvira la prochaine fois. Ha? Nambe Bolto ye mzeye, nyi nanda bo, nyi kamwandza Abdallah Abdou Hassane. Nyi kam